Үтүө күнүнэн оҕолоор! Биһиги бары остуоруйаны таптыыбыт. Бүгүн биһиги эмиэ интэриэһинэй остуоруйаны истиэхпит. Куоска уонна кутуйах Остуоруйа Былыр биир алааска, биир балаҕаҥҥа куоскалаах кутуйах олорбуттара үһү. Сайынын иккиэн сир астаан, балыктаан, онтон күһүнүн балаҕаннарын буорунан сыбаан, кыыдааннаах кыһын устата уокка оттор мастарын бэлэмнээн, тугу булбуттарын тэҥинэн үллэстэн иллээхтик, быр-бааччы олорбуттар. Үлэлээтэххэ күн-дьыл биллибэккэ ааһар, эйэлээхтик олордоххо олох барахсан кэрэтийэн иһэр. Оттон ыалдьыбат, сүппэт буоллахха булт даҕаны, ас даҕаны баар. Куоскалаах кутуйах кыһалҕаны билбэтэхтэр, бииргэ иллээхтик олорбуттар. Кинилэр олорор алаастара үтүө айылҕалаах сир эбит. Куоскалаах кутуйах уҥуохтарынан тэҥ, киһилии кэпсэтэр, толкуйдуур эбиттэр. Куоска булугас, сытыы өйдөөх, хорсун буолан, үксүгэр соҕотоҕун бултуу барар. Кутуйах буоллаҕына, тэҥнээҕин билбэтэх, кыраһыабай дьүһүннээх, хап-хара чоҕулуспут хараҕа көрбүтү эрэ абылыыр, бэйэтигэр тардар мичээр уоттаах эбит. Кини өссө уус тарбахтаах, асчыт киэнэ мааныта, бэрт кыра да бурдуктан мип-минньигэс хааһыны, алаадьыны астаан баран, бэйэтэ аһаабакка эрэ куоска хаһан бултаан кэлэрин күүтэ олорор идэлээҕэ үһү. Балаҕаннарын иһиттэн түннүгүнэн көрдөххө, алаас илин баһынан ыллык суол тыргыллар. Бу куоска кэлэр-барар суола, онтон соҕуруу диэки көрдөххө улахан күөл баар. Киэһээтин күн киирбитин кэннэ онно сөтүөлүүр олус үчүгэй. Ол иһин сорох киэһэ кутуйах тэһийбэккэ соҕотоҕун сөтүөлүү киирээччи, адьас ыраахха диэри умсан ылар, сылайдаҕына тиэрэ сытан харбыыр, таммахтарынан бырҕатталыыр. Биирдэ куоска бэйэтинээҕэр улахан дьэдьэни сыһыыттан булан аҕалбыт. Иккиэн улаханнык үөрбүттэр, кутуйах сонно ырыа айаныллаабыт: «Дьикти дьэдьэн дыргыл сыта, дьиэбит ииһин туунуй тупсар» Дьэдьэни Саҥа дьылга сиэх буолан сүбэлэспиттэр. Буорту буолбатын диэн омуһахха уурбуттар. Кутуйах куоскаҕа эппит: «Барыанньа буһарыам, ордугун аска кутуом. Эн биһиэхэ элбэх буолуо, кыайан сиэхпит суоҕа, онон доҕотторбутун ыҥырыахпыт» диэбит куоска. «Чэ сөп, кими ыҥыраргын бэйэҥ билээр» Тымныы туманынан өрүкүйэр ахсынньы ый бүтэһик хонуга тиийэн кэлбит. Куоска сарсыарда эрдэ туран, маһын киллэрэн, оһоҕун тиигинэччи оттубут, кураанах хардаҕас күлэ-үөрэ сыыгыраччы умайбыт. Кини иһигэр санаабыт, кутуйах уһугуннаҕына барыанньа буһарыа, ас астыа. Оттон мин онуоха диэри куобахчааннаах кырынааһы ыҥыртаан кэлииһикпин. Инньэ гынан туут хайыһарын анньынан доҕотторугар барбыт. Кини тахсаатын кытта кутуйах суорҕанын киэр хайыһан ойон турбут уонна дьэдьэни уоран сиэбититтэн саатан көрүүргэ санаммыт. Эппит тылын толорбот, сымыйалыыр куһаҕанын, оҕолоор, бэйэҕит бэркэ билиэҕит. Кутуйах иҥсэлээҕин ааһан, барыанньа буһарыах, дьэдьэннээх ас астыах буолан сымыйалаабыт буруйугар хорооҥҥо хорҕойор. Ыал аһын уоран кэбиһэр куһаҕан кэмэлдьилээх, сытыы, уһун тиистээх Түүнүн эрэ саһан сыбдыгылдьыйар, мээнэннэн куттаммыттыы көрбүт, сүүрэлэс төгүрүк харахтаах дьиҥнээх кутуйах буолбут, онтон ылата куоска ааспыт олоҕун кыһыытын-абатын дьоҥҥо курдьугунаан, олоҥхолоон кэпсиир, кутуйаҕы тутан сиир, тыаһа суох сыбдыйан хаамар, түүнүн хараҕа уоттанар буолбута үһү. Оҕолоор, остуоруйаны болҕомтолоохтук истибиккитигэр махтанабын. Бу дьэдьэни дьиэҕэр уруһуйдаан көр. Ыйытыыларга эппиэттээ: Бу балартан тугу булбутай куоска?